khan, and welcome to Dimapur today. Ekta bishi bhal khobor ami khan farmers khan karne lui kena aina ase, especially animal husbandry, janwar pala khan karne. Ki ase koile tu, ami khan H Muru Farm Feeds koi kena ekta notun khuli kena ase, ekta yate 2.5 mile Dimapur te, etu janwar laga khana. To takhan la brand naam tu hoile Japfa Feed ase. Ami khan yate manager Tunavi Sumi logote olop kotha janibo. Yes sir, keneka ase? Bhal ase. Acha, apni khan etu ketia para khulise? Etu last month te khulise. Etu, acha, proper address kote ase? Etu 2.5 mile Durgapathar, Ara Mile. Acha, etu apni khan la product tu hoile kote para manufactured hoi aru kiman quality bhal ase olop janibo paribo neki? Quality tu etu sobse best wala ase koina moikhan loi kena aise. Aro Nagaland te etu company tu ajikali notun khuli na ase. To alak company bi bishi ase, hoile bi eni farm khan palia khan loi kena sabi. Piche te takhan etu value tu kini ase sabo paribo. Acha, ki ki janwar la pai ase etia tok? Etia tu guru la, etia tu kuch tu aina stock te thaka tu broiler aro gauri la, pig la. Acha. Ase. Acha, etu apni khan la etu feeds khela piche te olop difference alag tu kini ase, local pala aru apni khan la feeds khela la, local dana khela example? Etu local, moikhan local dana die na, aro etu feeds dia tu bishi difference ase. Ki karne tu moikhan local palise koile tu 1 year te bi 110, 120 eneka kg ulai. Hoile bi etu tu eni 6 months te 90, 100 tu eni ponchi jai. Within 6 months? Within 6 months. Ki dawai pani bishi cholai neki yate? Dawai pani etu khan eku bi nai. Taila nutrition value high ase. Etu ase. Side effect nai? Side effect tu nai. Acha, products la olop detail janibo mon jaise. Ami khan logote we have the marketing head of H Muru Farm Feeds, Mr. Das. Yes, hello, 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 sir. Yes, sir. Hi. Fine. So, can we know more about the products? Yes, sir. Exactly. As our manager, he told that our products are very good, but thing is that ki notun ase etia ami khan to. To last month, mid of the May 2024 only we have started our this farm. Only 3, 4 months pora ami khan running kuri ase, but officially ami khan set up kurise etia last month. So products to ami khan etia at present ami khan dealing kuri ase, especially pig feed and broiler. Pig aru broiler te. So pig te, or say broiler te, ami khan brand like, we have two, three range of product, quality te saise koile. Jeneka Ultra Feed ekta ami khan laga brand ase, etu super premium category ase. Etu olop costly ase, but quality assurance ase, Ultra Feed. Like that, broiler te ami khan ekta brand ase, Benefit. So Benefit etu premium category ase. So premium category and super premium category koise koile keneka bujibo? Those who have been running the farm, broiler farm, tai khan janibo. FCR means Benefit, Ultra Feed tu ami khan 1.500 FCR ase. FCR means ki ase, sir? Jeneka 1.500 dana khilaise koile, etu tu 1 kilo hoy. This is called FCR. Ultra Feed laga 1.500 ase. Aru Benefit laga tu 1.700 ase FCR. To especially broiler te ami khan etia, ami khan laga stock te Ultra Feed aru Benefit rakhi kena ase. Beside this, our chicks division te ami khan laga broiler chari kena Tandoori Magic ekta ase. Tandoori Magic starter and finisher. Ami khan la brand ase Tandoori Magic. Etu especially kuroiler chicks khan karone ase. Beside this Tandoori, we have desi feed also. Etu desi ghor te pali thaka na, etu khan karone bi desi feed bi ase. To etu ami khan especially poultry chicks division laga ase. Okay, yes sir. Itia sabse concern kotha tu hoile itia yani local farmers khan ko bi, tai khan gahori palibo hoile dana karne bishi dukh pai eneka koi thake. Aru especially town cities khan te, Dimapur nohole Kohima nisna te dana pabole bishi dikdar. To hotel khan te eneka collect kurina khela bishi dikhe ami khan, na? Acha, to economic, the price rating te, to To manu khan decide kurise, acha thik ase, hotel la kachara bachara khela budli apni khan la dana lobo, apni khan la feeds lobo ne. To price range tu kineka ase, price rate tu aru olop khelai dia la procedure khan bi olop koi dibo niki? Price tu eneka ase. See, moi broiler koise, ami khan pig feed bi ase. Best quality with good nutritious value also, pig feed ase ami khan logote na. To price range saise koise koile sir, eneka ase, like different stage karone different category of food ase. Like pig te starter ase, grower ase, finisher, breeder, lactation. Ha, ekta ekta stage te ekta ekta khilai, farmer khan jane. To range, price range koise koile, from say 1200 to 2000, itu range te ahe na wholesale. Aru price bi saise koile wholesale aru retail olop ami khan alag kuri kene rakhise. To retail to olop besi hobo, but wholesale te saise koile 1200 to 2000, with good nutrition. Aru apuni huda hisab te jeneka ami khan local ami khan poila ekta traditional food ami khan khilai thake ghor laga na, itu to itu aru ready made food te difference ki ase koise koile, especially the nutritious value. Apuni sabi, apuni ghor laga ki ase itu to khilai dibo pare na. To ki nutrition, keneka antibacteria, antivirus itu khan dibo, ami aru apuni najane, being a common man. To company te itu research R&D ase, tai khan research kore, research kuri kene dana to sabi apuni sir saise koile, anyone can produce also homemade. Apuni mokka dana aru kiba kibi loi kene banai lobo pare. But ki nutrition dibo, kiman age te, kiman weight te nutrition lage. Say as for example, jetia baccha thake, utu time te besi tai laga protein lage. To apuni keneka janibo kot protein pai, kuntu source of protein ki ase, animal karone kiman lagibo, kiman age te lagibo. You can see here, this is our one feed chart. You can see this is our feed chart. If you see, yate pura details to nai, hole bi moi olop koi dibo. Like you see, this is starter, grower, finisher. You see, day one, from day one, we are giving starter. This is one type of food. Like then grower from day 57, week, say week 9. To eneka kuri kene kiman body weight te kiman intake kuribo lage, itu chart to ami khan company pora banai kene ase, kiman tok increase hobo tai laga body weight. Apni yate saise koile sabo, till 115 to 118 kilo to tai laga body weight hoy. To itu kiman nutrition, kiman, jeneka jetia itu period ahe, grower stage te, tetia energy lage. To protein intake komti lage. To itu eneka matlab mix up kuri kene nutritious value milai kene different products tu tai khan company banai kene ase. To utu time te ki hoy, tai laga quality aru apni to tai laga antibacteria, antivirus fight kuribole pare. Thik ase, to ultimately ki hoy, tai laga body weight bhal hoise koile farmer khan return bhal pai. To tai laga profit margin tu increase hoy. Itui ase mainly. Okay, itu ekta kotha bishi huni thaki ami khan. Eneka feeds khela, example, eni gahori dhuribi. Eneka janwar khan tu like smell ekta alag de koi. Itu kiman hosa ase? Ami khan laga food to purely veg food ase actually, veg. Ami khan eko non-veg item mix up nokore, but ami khan itu bi ase, market te pai. Olop jeneka machli gond laga na, fish smell na, eneka bi market te pai. But ami khan laga Japfa laga to fully veg ase. Ha, fully veg, no smell. Veg mane sob sak sabji, makai sakai, dana khan. Acha, ekta duita ingredient nam kobo paribo apni khan la feeds laga? Ingredients like you see, ami khan laga yate jeneka corn thake, concentrate mineral thake, broken rice thake, rice bran thake, itu khan mainly thake products khan to, mineral elements khan na. Ar nutritious value saise koile ami khan crude protein, calcium, total phosphorus, crude fiber, lysine, M plus C, kilocalorie per kg ME, itu khan different types of nutrition bi additive thake tate, add kuri kene ase. Side effect khan tu nai? Side effect to ene nai. Not yet we have seen. matlab, eneka to nai. Etu commercial farm kura khan karne bi bishi bhal. Bishi benefited ase. Especially commercial kura khan hi etu khan bishi use kore because tai khan outcome bhal lage. Outcome bhal hoise koile tai khan la profit margin tu increase hoi jai. Aro dangor kotha ki, ami saise ba apuni bi sabo pare, ami khan horu time pora gauri pala ghor ase, murgi pala ghor ase, ami khan jane. Gauri ba goru pala ghor apuni sabi, goru dana jetia dibole lage, before giving the food, matlab food dia agete 1 hour lagi jai preparation te. Yo, matlab, ami khan witness ase, etu khan saise ami khan horu time pora. Even same way gauri dana. Gauri dana taike dia agate to 1 hour ami khan laga time consume kuribo lage, because milabo lage, pakabo lage, then ami khan de na. To iyate to ready made ase, time consuming bi komti hoi jai. But thing is that ki properly use kuribo parise koile according to the company chart, ha, ami khan laga products to ami khan assurance dibo pare. Ami dusra company laga najane, but as a Japfa, moi itu kobo pare ki Ultrafeed in our broiler category and our Comfeed for pig category, definitely result ase. Aru customer ekbar jetia loi kene jabo na, tetia tai first use kora time te, tai ekta portion of his farm pigs na, tai ekta portion to olop use kori kene saise koile, within 10-15 days tai kobo paribo etu laga result tu keneka pai ase, especially broiler te to. Okay, Mister Tunavi, ekta kotha hudibo, etu apni khan la feeds tu hoile keneka pakabo lage na ki, aru bi, aru na keneka khelai? Feeds tu eni dry khilabo lage. Hoi. Hoi, hoi, direct enia khilabo lage dry. Hoi. Direct eneka dibo, according to chart. Apni khan load loise aru direct khelai dibo. Hoi, hoi. Pakabole kam nai. Pakabole kam nai. Aru pani khilabo. Hoi. Etu khaise koile tai bishi pani khabo. Pani bi. Hoi. Etu kha piche de. Which means, very good news is, tete manual labor kam iman nai. Aru khuri khan jolabole, nimok tel khan, nimok simok lobole eku kam nai. Ene etu dia piche de, etu dry dia piche de bi tahan dana kineka diye, etu tu dibo pare. Acha, apni chart khan tu iman explain kuri dise. Acha, kunba customers khan kinibole ahise, apni khan supply lobo khuji takhan na? Ki apni khan etu sob hikai dibo niki? Chart de. Tai khan janibole mon hoise koile ami khan idea bi de. Ami khan la senior aro company laga nutritionist na, trainer, tai khan every time ahi thake. At least monthly, mahina te ek bar hole bi. Aro ami khan especially matile bi ahibo. Last time also, before we started our this office, ami khan etu Nagaland Tourist Lodge te, Dimapur Tourist Lodge te ami khan ekta eneka seminar training bi conduct korise, layers and everything laga detail sharing hoise. Acha, manager ke aru ekta kotha hudibo. Etu ki koi, apni khan Nagaland la main distributor ase koise? Hoi, hoi, Nagaland te main distributor ase etu. Acha, to apni khan la etu sub dealer nohole dealership lobole mon jai ase kunba na, alag district la. To keneka approach kuribo lagibo? Etu tu moikhan advertisement kure, taikhan phone kurile moikhan taikhan ke kobo pare. Aro taikhan aha piche te bi etu goods tu moikhan kineka hisab para taikhan ke dibo, etu tu moikhan yate para taikhan ke samjhabo paribo. So, yeah. Interested ase etu, everywhere in Nagaland, ami khan different area te etu khan stockist dibole mon ase. But interested manu thakile, they can approach us, aru benefit bi besi ase, tai khan bujibo. Acha, apni khan etu piglets bacha khan na, murgi bacha nohoile bi etu gauri bacha, guru bacha, eneka khan bi keneka supply kure? Etu khan to ami khan supply nokore etu khan chicks aru piglets khan na. But kunba manu eneka lagise koile, ami khan concern person logote milai dibo pare. We have some known person, tai khan dealing kore. To tai khan direct deal kori lobo pare. Ami khan to direct supply nokore. We are dealing in only feed. Acha, I have one final question. Etu Nagaland te animal husbandry na, etu be it goatery, nohoile piggery, na, fishery. Eneka tu ekdam successful kile ami khan eneka farmers khan business kura na dikhe? Reason ekta duita kobo paribo apni? Successful business koribo napare, etu to kobo napare. Successful to kori ase, because Successful koise bole because gahori tu le ami khan jane na, sob bahar para import kuri ase na, kile nijor para produce bhal para kuribo napare? Ekta duita ene reason koi dibo paribo niki apni? Moi jiman tak moi laga experience hoise, lack of knowledge bi kobo pare, ami khan proper technology bi shift kuribo napare yate, etu bi hobo pare. But traditionally knowledge to ami khan besi ase etu te, etu especially pig te. But ki ase, etia technical technology ki use kuribo lage breeding karone, especially breeding apuni kowa tu na, aru even the layer farm, murgi te saise koile na, ami khan layer farm bi komti ase Nagaland te. Ami khan kiman need ase, demand ase, etu supply tu nai yate. Even from the North East also, full North East te bi layer farm saise koile tu iman nai, ami khan supply fulfill nohoi, demand fulfill nohoi. To bahar laga like Andhra, etu khan pora ahi kene fulfill kore ami khan laga. So ami khan ki ase ki, technology olop jani kene, interested person thakile pari jabo. Etia tu besi grow hoi ase, layers farm bi grow hoi ase, piggery bi, aru government bi initiative ni ase. Mane traditional pra olop advance te ahibole na bisara la ase niki? Accept, adapt kuribo na para karne ase niki? Matlab adapt kuribo na para nishina, matlab kuri ase etia. Etia growing, now in growing stage hoi. Thank you so much. Okay, manager, apni kiba final message kiba ase farmers khan karne, the local farmers khan karne? Ei, etu toh ki kobo? Ene interest manu ahina kinibo paribo na. Aro moikhan koa nishina, age te koa nishina advertisement di kena ase paper te bi. Aro etia social media khan te bi ene ahi jabo. To number tu, helpline number tu tate di dibo. Aro tahan khushi paile, interest thakile, etu number ke call kuri, aro moikhan help out kuribo paribo. Thank you so much. Oh.